TB hai bemar bemuk manjagwi bisiknwi romwi nogo pok pok kwlaijak. Bisi 45 umorni Lokhirani Debbarma mungwi bukhuk khoroksa. Je mansak doctor naijakha, haiphano kaham doctor bai naijagwi manya, nok nukhung chukya ni bagwi chana mai kwrwi, tongna nok kwrwi, nok kichik michigo tongwi tongjao. Rang puisa biyalni bagwi kaham sakham nogo thangwi phunugwi manya. Lokhirani Debbarma haini bagwi lukurokno chubachu sanjajakha. Kami amchaio tongnai sinai nuknai neta hinjaknai rokbo bono kisaswk chubachu khlaina bagwi koikha. Khowai Poddobil RD block ni bising khopjaknai Ajari parao tongnai bukhuk Lokhirani Debbarma, bwsaini mung Noresh Debbarma. Nukhungo tongo bwsa khoroktham, bwsajwla khoroknwi, bwsajwk khoroksa. Nok nukhung belai khe biyal bikhatao kwlaijak. Samung tangya hinkhe mai machaya. Obo hai jora hamyao haste hani joto lukurokno chubachu sanjajakha. Nok bo haino kichik michik kwpla. Kwkak mwkak, bukhuk Lokhirani Debbarma TB hai bemar bemuk manjagwi sago bukur bai bekereng simino wngwi tongsio. Bemar hamya bai kubulwi ramsani ramwi sago thwi kwrwi hai wngwi tongkha bukhuk Lokhirani Debbarma. Haini bagwi kwthang tongsak sakno kaham khlaina muchungjago. Taisa puilani hai khe sak hamwi bachana muchungjago. Kwrwi jora, rang puisa biyalni jora haste hani joto lukurokno chubachu sanjajakha. Bukhuk Lokhirani Debbarma mani nok nukhungni borok bini bwsai. Unnoti khai. Kisa phan khe sadi. Puila hwnkhe ang singmani do. TB hinwi ang khai kichi chao. Kunu mwtai hamkha. Tamo rogi? TB, TB. TB rogi. Bithi chaya hamkha. Amo pore ani bibi tabuk wngkha. Ni logi song? Ani logi song kha. Bwswk baluk kha abo? O, tabuk lai khai. 2 bosor wngwi nang kha. 2 bosor. Bo bithi chai hamya. Ajo twlango hamya. Doctor bai twlango abo hamya. Rang puisa kwrwi ani. Doctor kotor twlang maya. Ani nogo bo rang puisa kwrwi. Tok masa bo kwrwi. Musuk masa bo kwrwi. Wak masa bo kwrwi. Ang kunu kunu bono doctor kotor twlang maya. Ang niji bo thana muchungo thang maya. O rang puisa kwrwi bagwi. Abono ang kisa saichung naijak. Lukurokno sai. Lukurokno. Nok nukhung khe bahai khe choli tong? Nok nukhung iko. Ang boni kamla rok khai chai tong sa ta. Kamla khe sabo tha? Nwng da tha? Ang nijino khaita. Kamla rok khaita chata. Tabuk sak hamya tong phuru samung no tang tongkho? Samung tang chao. Oh. Samung kwrwi khe ba muya rok phai chata ta. Muya rok phai phalo. Phalo chata ta. Oh. Je bisina tongmani abo khe nini logi song nunai? Abo ni logi song ta. Oh. Bini khe bo bahai bemar wngmani, bo bahai? Bini bo, o kuchukma bo tei nungma bo tei. Kuchukmani rok. Kok rok sai de ma? Kok sai ma bono kisa kisa. Rai tini bai. Mai chaya. Mai chaya? 15-16 din kakana. 15-16 din ka mai chaya tini bai. Ang je twi rok kisa, o apple angur kisa kisa chakhe. Hintu to kisa no aswk baraya. Hwnkhe rang puisa kwrwi. Doctor kotor twlang maya. Saichung himwi ongkhorwi da man phatar rogo thang da man? Maliya. Maliya. Bisana ni kutul maliya na? Bisana ni kutul maliya. Hwnkhe athuk maya. Boni bwsa rwnani. Boni nok rwnani. Boni tok rwnani ta. Bisana ono khinani swtwinani wngwi tongkha ta. Pateng tongkha ta. Ang bono sana muchungo khe muchungo. Ang bono kisa saichung naio. Ang doctor kotor kotor wngna khe rang puisa kisa ang bono saichung naio. Nini o parani bumung khe? Ajari. Ajari para. Nini bumung? Naresh. Debbarma. Debbarma. Nini logi songni bumung khe? Lokhirani Debbarma. Lokhirani Debbarma. Poddobil para. Bolok hwnkhe Poddobil khobjago na. Ration card rok to tong? Tong. Ration card khe APL na BPL da? Antodoi. Antodoi. Ration mairung ni thik mote man tong nalai re? Mano. Cherai rok khe khorok bwswk rok tong? Cherai kwtham tongo. Kwtham tongo. Chwla kai, chwla kwnwi. Chwla kwnwi. Bwrwi kaisa. Bwrwi kaisa. Borok khe pori da tongo? Pori tongo. Pori tongo na? Ama pore ya, school ni hamera thang thai tongo. O kwtham no pori tong kho, abo hai. Okra poriya. Okra poriya. Okra puno pori maliya. Ta tei khoroknwi no? Ta khoroknwi no pori tongo. Bo class o kabai khna? Masa khe seven o. Masa khe seven o. Masa six o. Masa six o. Aboni tabuk present tei private o rimaya, rang puisa kwrwi. Khoros kwrwi. Pating tongo ta. Ani mother do. Borok wngkha bohot nai nai di bumtwi obostha hamya ekdom kharap mo nai khe ang miya hayo miya hai thang baijak no do. Hwnkhe nuklangwi abo non twi ma haimani chini kaisa media bwla nwng kaisa kam hamya khlai thanai bwla. Hwnkhe ang lukurok thani borok darani bagwi ani darani mo bong bagwi ang lukurokno chubachu naio, borok kaham bahai khe borokno otwi khe tonna ba chwng Tiprasa kaisa Tiprasa chwng chubalai nang le atwi de ba. To sana phano nang khna sa, amo lukurokno ang namaskar sano. Abo khe nini asol apon dara da? Ani apon dara. Ang bini thwi bara borok, ang kusu, ang manwi kaisa tam hinani muktwng phal tongna jao. Hwnkhe ano bai phone khai kha, hwnkhe ang miya phaibego babsan tubui naithamika. Lukurokno ang koyo, ang kisa chubachu bagwi ta. Chini manwi elkaro chwng to manwi tong mula, muktwng hamya phano muktwng phal tongna jabra nini dali langkha. Ang lukurokno ang naikolna bagwi chubachuni bagwi ang kisa norokno twi haijak jao. Iko bong nokhai orono ajari no. Bo area? Bong mo Podobil area kwlaio. Khowai yang Podobil. Khowai.